Amri constituency keparlo Birsingki Tingalum arong along akhei Angtong Ingti Kathar aphan kachopha ateng pen paledunlo lapen hadak arong arat atum alangliphan dengsi ason ason kelang adim japonlo. La non kedambom ke Arlong Putup pu adimlo, la Sar Angtong Ingti Kathar alangli inglong arlo ikbomlo, bar ikbomlo lapen pu ari sang atum ta aphi aphi dun ikbomlo. Lahenlo kelang athai langmepik jang. Lapen angsong kedamji aphan angsong te lok. Chesiklo. Lasi Deho, tapi ni kebang asap o. Angsong an japonpo. Chere chere ho. Angsong an pen kelang a-view lahenlo. Arlong Putup ladak henlo, lapu aning chilo henlo ladak. Mohor jen. Lahenlo, Arlong Putup along pen chechar Birsingki Tingalum along kedo Arlong Putup an aphuthak rinam rinam. Puthot Arlong Putup pen vangdet pen dak rong arat along alangliphan karcholo. Lapen Rongker along klam an alangliphan kedengpon mate kardom achipi angdenglo. Hello. Oh. Tinggal. Ha? Pamo, pamo, ete ba. Ini. Puthot Tingalum pen vangdet pen Putsari along tongsekot pen mei siklo, cherok tok amei, lasi hadak alangli lamthe jaipon thulo. Kachesong along lasi kanting. Non kachari bom atum, ne pran si nangke-en ma. Ma hala aron selam si bang kona mana amen si kangthan ma. Hini angbong isi masi chongvai no. Bang kona aso amen ingthanji ingthan non kalite neliphan neli pran nang-en than no. La hini angbong. Choose the correct answer kosonsi. Isi masi chongvai no kodo ka. Ta la hini avelo chongvai long ke. Keklem long ke. Te laso angdeng an jongsi damde pulo tangte. La ke keklemji pu abang ke neli theklongledetlo. Angthin kethe si chingvai rong mati. Nangtum si ingthin the man. Puthot Putsari pen vangdet dak Duar Amla constituency an vangthulo. Bogajamin pu arong along ladak Rongker mate ningkan kimi katalon along an alangphan chopha ponlo, lasi alangphan kangthum karni sai. Hello. Choro lo. Non alhi sarpo nanglelo jo. Choro lo. Oh, choro. Ajo deng no. Lasi, ilitum kechupha alhi sarpo dak Lunkan Malin ahongjai along an nangli ke do jo. Karbi atum det pu kali, tribals atum an lo, Tiwa non, Dimasa non, Garo non, tribals atum an ke katiki pensi kecho akhei jasemet kedi, sai katiki pensi. Sai katiki akhei pulotangte, katiki kecheng ke, lasi Karbi atum Thangthang Ritlang pusi kipu kedi. Thangthang Ritlang pulo si non rit kelang apor lo, lasi ningkan kimi ke kecheng lo, mo nangkejutji ke Arkoi Sokroi. Ilitum tiki pen mo asok kacheroi an aningkan nangkejutlo. Lasi non Thangthang achiklo kecheng lo, ilitum ningkan kimi kata non ta chenglo. Lasi laso ajutang ke non la ningkan pho throk angbong si kachihung lang. Seta nanglitum along tame dak ke Bokajan Milong ningkan kethom.